Ti napalabas, babaen ti tulong da Pepito ken ti agtutubo nga agnagan iti lagrimas, napamati da Lolita ni Don Esteban a saan a pudno ti atap daytoy a makikamkamalala ni Lolita. Iti met panagpampanunot ni Lakay Josep, naipalagip kenkuana ti nabayagen a kupkupikupanna a palimed maipapan iti naikali a kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Inkeddengna nga ipudno dayta ken ni Don Esteban. Nasdaaw ti baknang idi napan ni Josep iti villa nga isu ti gagarana. Nangruna la ngaruden idi saritaen daytoy ti maipapan iti gameng. Imbaga pay ti lakay nga adda idi naitelek a mapa kenkuana ngem napukaw. Ket adda iti daydi ama ni Esteban ti orihinal a kopia. Inkeddeng a dagus ni Don Esteban ti panagawidna idiay Espania tapno sapulenna ti mapa. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Napanen ni Señor Esteban, Señor Alfonso? Si Benito. Ala, mapanta metten. Ngem ania diay kinuna ni amigo Esteban, na numero uno na gagarana idiay Espania? Gameng kadi nga agpayso? Ha? Ay, diak ammo, Señor. Diak unay naintunaran ti nagsaritaanda iti lakay a mannalon a nagkaunay idiay Hacienda Gabriel. Kasta? Addan sa ketdi sekreto ti amom, Benito. Adda la ketdi, Señor Alfonso. Bueno, mapantan. Urayenta no sumangpet ni amigo Esteban. Namnamaen ni siak naibagananto no ania na talaga ti ginagara ni isu idiay Espania. Sapay koma ta agsubli a dagus ni Esteban. Ta no saan, amangan no makigtotto a makakita kaniak. Sigurado a madlawten ti sikogko, Manang Pedrita. Sika met ngamin. Apay a dimo pay la imbaga? Nasaysayaat koma met laeng no naammoanna sakbay a nagbiahe. Pinanunotko metten dayta. Ngem nagamakak. Amangan no negatibo ti panagawatna, ket isu pay ti di pakatuloyan ti inkeddengnan a panagbakasionna. Sabagay. Manang Pedrita, kuna idi dagiti gagayyemko a siak ti kagasatan kadakami nga agkakasadaran. Baknang ken nataer ngamin ni Esteban. Talaga met, senyorita. Kasta ti pangipagarupan ti amin a makaam-ammo kenka. Ngem, dida la ammo. Miserable ti biagko, Manang Pedrita. Agbalito met laeng ni Señor Esteban. Uray kitaem. Sapay la koma. Sapay la koma ta kasta nga agpayso. Ay, namnama diay inkari ni Señor Pedrita. Ania manen ti inkarina kenka? Adu met ti inkarina a dina pay tinungpal, saan aya? Ay, urayenta a. Ania ngarud ti inkarina kenka? Nabalor kano a pasarabo. Ania? Wen, isangpetannatanto kano iti nabalor a regalo. Isu a sayaatenta ti agtrabaho. Kasta ti imbagana. Kunam ket madandanaganak? Oh, ania't pagdandanagam aya? Di pay la imbaga ni Senyorita Lolita nga aginawen. Ket siempre, no maibayag ni Senyor idiay Espania, madlawton ti sikogna inton sumangpet. Anianto laengen ti sawen diay asawana no masikog a makitana? Wen ania? Ti pagamkak, amangan no dinto a kuen ni Señor Esteban nga isu ti ama ti sikogna. Ay, daytan ti dakes. Talaga. Babalawek ni Senyorita. Adu met ngamin dagiti pagkurkuranganna. Ay, kasano ngata daytan? Ngem, talaga kadi a masikogen? Kasta met ti kunana. Tapno masiguradotayo, ibagam a mapan agpakita iti doktor. Imbagak daytan. Nasayaat. Urayek laeng no kaano ti ibagana nga ipapanmi. Madi nga agpayso a. Apay a dina inkagumaan nga imbaga ken ni Señor Esteban sakbay a nagbiahe? Kasla makitkitak manen ti panangkabil ni Señor Esteban kenkuana inton sumangpet. Imbag no kabilenna laeng, no dinanto ket mapatayen. Ay, sus. Delikado a talaga, baket. Delikado ti sikogna no kabilen pay laeng ni Señor. Ita la a lukatak ti la kasa nga ayan dagiti iduldulinko a rekuerdo manipud kadagiti dadakkelko. Makitak manen ti dua a medalyon. Insagut ni Mamang idi nagkallaysakami ken ni Esteban dagitoy. Pasadia pay ti nangikabilanna. Kahita a naaramid babaen ti naliha a kayo. Dua kano ti kayatna nga agbalin nga annakmi. Dua kano laeng, tapno isuda ti pakaipaayan daytoy agparis a medalyon. Rumbeng koma a suotmi ken ni Esteban dagitoy. Ngem kinuna ni Esteban a ti kayat ni Mamang ti masurot. Pudno nga agpaay kadakami ken ni Esteban dagitoy a medalyon. Ngem inton adda anakmi, ket addadanton iti husto nga edad, isagutmi kadakuada dagitoy. Ngem, kaykayat ni Esteban a nakadulin a kastoy, tapno nakasigurado. Daytoy met napuskol nga ules ti insagut daydi Papang. Kayatna a daytoy ti aramatenmi ken ni Esteban iti umuna a rabiimi kas agassawa. Daytoy kano nga ules ti saksi iti kinasagrado ti kallaysami. Ngem, saan nga immanamong ni Esteban. Ti insagut dagiti dadakkelna a kapadpada daytoy nga ules ti kayatna nga usarenmi. Ket agingga ita, isu pay laeng ti ulesmi. Salimetmetak dagitoy a regalo dagiti dadakkelko. Isu nga idulinko latta ditoy matulbekan a la kasa. Idulinko met laeng ti tulbek ti kandado. Matungpalto met laeng ti kayat da Papang ken Mamang para kadagiti agbalin nga annakmi ken ni Esteban. Dua ti kayat ni Mamang. Narigat kano ti adu nga annak, ta narigat ti agpadakkel. Ngem para kaniak, saan a siak ti mangikeddeng. Makaammonton ni Esteban. Buenos dias, Edita. Ha? Señor Alfonso. Addakayo gayam? Si, Edita. Kumusta ni sika? Kastoy, naragsakak latta, uray single pay la nga agpapan ita. Single? Makiasawa ngaminen ni sika. Awan met ti mayat a mangasawa kaniak, Señor. Nagun-odnakon daytoy. Isu la koman ti mangikallaysa kaniak. Kayatka nga asawaen. Ngem dinakon panuspusan ti nobia ni siak. Ha? Isu a, perdóname, mi amor. Saan a matakderan ni siak ti napasamak iti nagbaetan ni sika ken siak. Kua, mababainak ketdi a, Señor. No panunoten, awan sungsungbatamon kaniak. Ta intedko ti bagik kenka nga adda bayadna. Nagbayadka, Señor. Sabagay. Ay, bueno. Saan ngaruden a dayta ti pagsaritaanta. Lakuan ni sika ni siak iti dua botelya a vino. Ammom no ania a klase ti paborito ni siak. Wen, Señor. Mabiit laeng ta isaganak. Agpaitulodka ngarud ken ni Benito, senyorita. Ti lugan laengen ti usarenyo. Wen, Manang Pedrita. Apay no sumurotkan? Agdiretsokayonton ken ni Mang Benito idiay merkado. Ta aggatangkayo kadagiti abastotayo ditoy villa. Maibayagka kadi idiay ayan ni Senyora Augusta? Agmalemak laeng. Sukonennakto ni Mang Benito inton malem. O, sige ngarud. Adtoy ti kuarta. Makaammokan, Manang Pedrita, ha? Ammom metten no ania dagiti kasapulantayo. Sige. Mababainkami kenkan. Apay? Wen a ta manipud nasibet ni Señor Esteban a nagpa-Espanya, ket bali bumalaykami metten ditoy villa. Ditoyen ti pangananmi, kas kada aminen. Dimo pampanunoten dayta, Manang. Ta no awankayo, diak met ammo no ania ti kasasaadko ditoy. Naimbag la koma no mabalin met ni mamangko ti umay laengen agnaed ditoy villa. Ngem, saan met a mabalin. Ta adda met bukodmi a pagtaengan a pundarda iti daydi papangko. Siempre, dina mapanawan. Wen met ketdi a. Siak ti rumbeng nga agkiddaw iti pasensia kadakayo nga agassawa. Siak ti makaut-utang kadakayo iti naimbag a nakem. Dumngegkayo amin, kakapurokan! Pagsayaatantayo dagitoy nga ibagak kadakayo. Sige, Ama Usong. Dumdumngegkami. Sakbay a nagluas ni Señor Esteban a nagpa-Espanya, adu ti imbilinna kaniak. Diyo koma laglagidawen no apay a siak ti kinasaritana. Diyo la ngamin ammo. Bali siak ita ti binilinna a direkta a kumita iti kasapulantayo nga agtaltalon. Ket maragsakanak idi imbagana dayta. Ay, bareng no itednanto met la ti kidkiddawentayo a sistema ti panagbingay iti apit. Dayta, dayta ti kalikagumanmi nga aprobaranna, Ama Usip. Talaga, kasta ti aramidek, kakapurokan. Ket dikay madanagan, ta nariknak ti kumpiansa ti amotayo kaniak. Ngem diyo namnamaen a maaprobaran a dagus ti dawatentayo. In-inutentayo a paluknengen ti nakemna kadatayo. In-inutentayo nga alaan ti kumpiansana kadatayo nga agtaltalon. Tapno itednanto met ti kasapulantayo. Ay, wen a. Ay, sabali met ngamin ti estilo dagiti nagkauna a taltalken ni Don Esteban ditoy away. Isu a nagbalin a nauyong kadatayo. Fuera de los pinos, kakabsat, kakalugaran. Ngem, kaaduan ngamin kadagiti nagbalin a katalekna ket nakariknada iti kinaagum. Kayatda nga isuda ti makaadu. Ket madi, dakes, kakapurokan. Awan koma ti agbalin nga agum kadatayo ta agpapadatayo amin. Dayta ti gunamgunamko kadakayo. Dakes ti panagkukumpara iti kasasaad iti biag. Kasayaatan ti panagagawatayo a ditay kitkitaen ti adda iti kaarrubatayo. Kayattayo met a mapaadda kadatayo nga uray ditay kabaelan. No apalantayo ti kaarrubatayo, he, umagawatayo nga agtrabaho tapno mapaaddatayo met ti kas iti adda kenkuana. Saan nga apal tapno saan a dakes ti tungpalna. Madi ti kasta. Ay, wen a, wen a. Ala, ala. Sapay koma ta dagidiay nga imbagak, diyo malipatan. Ay, lakayakon. Sumagmamano la a gundawayan ti panagbiagko ditoy rabaw ti daga. Dagitanto koma ti pakalaglagipanyo kaniak. Inton awanakon a makitayo, kakabsat. Awanen ti sapulenta, lakay. Napintas ti kastoyen a kasasaadtayo kadagiti agad-adal idiay kabisera nga annakta. Kontentokan iti kastoy, Pedrita? Ket wen, apay, saanka pay a kontento? Saan. Hoy, Benito, awanen ti rumbeng a sapulem. Koma no di adalka, ta isu, agsapulka iti nanam-ay ken aglaplapusanan a kasapulan. Ammom, baket, awan ti aasensuan ti tao a di agtarigagay iti adu. Mayatak iti dayta, ngem kitaem met a, ta agpatinggaka la iti kabaelam. A dita umasenso ta kastaka. Kontentoka lattan iti adda. Wen a ta isu ti kabaelanta. Ay, saan a kasta kaniak. Kayatko ti bumaknang, kas ken ni Don Esteban nga amota. Kayatko met ti agbalin nga amo. Ania? Ay, awanmon, Benito. Malablabsamon ti tuktokmo iti panagar-arapaapmo. Oy, saan a dakes ti agarapaap, Pedrita. Ta ti arapaap ti mangitayok iti tao tapno agballigi. Ay, awan, diak maaw-awatanen ti ibagbagam. Ala, saanta a pagsaritaan pay ti no ania la ditan. Asikasuem ket ti panagmanehom, ta amangan no madisgrasiata. Kumusta ni Don Esteban, Manang Pedrita? Simmangpet kadin? Mabayag pay a sumangpet daydiay. Kasta? Maikawaak. Isu ngamin ti kangrunaan a customer-ko no umay ditoy ili. Nalaing nga uminum ni Senyor, ngem templado. No malabsanna man, sagpaminsan la dayta. Wen a, ngem grabe met. Saan a makaawid. Ket no awanak, diak la ammo. Ania? Wen met. No awanak la ngata ditoy a mangkitkita kenkuana, amangan no adda mangloko kenkuana. Apay ngamin? Dina ngarud ammo ti lubongna no mabartek. Sabagay, talaga a kasta. Nabartek ngarud. Maymayat no kanayonna a kadua ni Mang Benito tapno adda mangyawid kenkuana. Saan met a mabalin ti kasta a. Ania laengen ti matrabaho ni Benito no nakaipus a kanayon iti amomi? Wen met ketdi a, Manang Pedrita. Ne, saanakon nga agbayag. Amangan no agur-urayen ni Benito idiay luganmi nga agawid idiay Hacienda Gabriel. Sige, ituloymon ti makitienda. Agpasiarakto idiay ayanyo, Manang Pedrita. Wen a, napintas idiay. Wen kano, addanto gundaway a makadanonak idiay. Nagbayagkan aya? Kinunam a gumatangka lat rekado ngem nakabaybayagka. Nakitak ngamin ni Edita. Ah, daydiay. Ket naginnistoriakayo manen iti nakabaybayag? Saan met. Oh, ania pay lat urayenta? Ah, agbatika ditoy ta adda pay gayam gatangek. Sika met gayam ti mangibayag. Kunak la no agawidtan. Gumatangak laeng iti arakko. Awan ni Señor Esteban a pakiinumak iti arak no iti malem. Isu a kapilitan a gumatangak ita. Kasapulan pay la dayta aya? Wen met a. Kasapulan ti bagi ti arak, baket. Naan, ikkannak man iti igatangko. Ania? No arak ti gatangem, dika dumawat kaniak. Dika man, Pedrita. Ammok a dakkel manen ti nakupitmo iti inted ni Lolita a pakitiendam. Ania? Alan a, ibingayannak iti nakupitmo. Nita! Sige ka. Ibagak ken ni Lolita a kupkupitam no dinak ikkan. Para arak laeng met. Ha! Makapasuronka, Benito. Inka ngaruden ket ne, aldawen. Mangtedka met la gayam. Nagadu pay la nga artem. Uray ni Mamang. Baballawenna ti diak panangibaga ken ni Esteban nga aginawakon sakbay a nagpa-Espania. Kas ken ni Manang Pedrita, amken met ni Mamang nga amangan no dinton aklonen ti asawak nga isu ti ama daytoy. Basolko. Ngem, sapay koma ta saanto a kasta ti mapasamak. Aglutluto ngatan ni Mamang iti pangaldawan. mapanak iti kusina ta tulongak. Adu pay ti kayatko a paginnistoriaanmi ken ni Mamang. Gundawayko ita ti masansan a panagpasiarko ditoy dimmakkelak a balay, ta awan ni Esteban. Makalangenko a kanayon ni Mamang. Sige. Ibusenyo dagita intedko a kanenyo, dakayo a kabalio. Agpalukmegkayo iti husto tapno saanak a mababalaw iti amok. Sika la unay, Estalion. Diak kayat nga addanto makuna ni Señor Esteban inton sumangpet. Diak kayat nga ibagananto a binaybay-ankayo. Sige, mangankayo a mangan. Benito, agawaam dita ta inta sukonen ni Senyorita. Malemen. Umian idiayen. Ania nga umian? Masiguradok nga umian idiayen. Imbagana itay bigat a sukonek no adda wayak. Mabalin met nga uray inton bigaten no adu ti aramidek. Isu nga umian idiayen. Ania ti gasat nga agur-uray iti agbalin nga anak da Lolita ken Don Esteban? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre. Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Rebutaso. Technical supervision, John Ligligan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. El Oro con Sangre!